Palana, rombonganna Bapak Satria jomai Manado, rombonganna keluarga Sone Ari, Papua Lampio, rombonganna Bapak Andro Makassar, rombonganna Bapak Seti Mandete, rombonganna Bapak Andro Makassar, rombonganna Pak Bapak Andro Makassar, rombonganna Pak Bapak Andro Makassar, rombonganna Bapak Dio Pemala, rombonganna Bapak Silo Sugata Papua, rombonganna Sofia Alexander, Bapak Timo jomai Nakure. Musu tedong, musu tedong. Oke, bicara pol. Waduh, polo. Biko. Iya, satu orang nasir no satu pemain itu. Nah, ini rombongan ketiga akan masuk ke pelataran duka cita, pelataran upacara adat pemakaman Nenek Vincent atau Bapak Agus Rantelembang atau yang dikenal dengan Bapak Wilson. Nah. Wah, ini sangat banyak sekali rombongan ini. Sangat banyak. Kemudian didahului dengan kerbau-kerbau yang sangat-sangat bagus, sangat mahal tentunya, apalagi yang di ujung sana. Bisa mencapai ratusan juta, ratusan. Kada tongan nia tondo, bisara tang tongan dika sia tongkora. Maga'ina tang mamma' tang urra'bang bulu mata. Ulloan tang paissan unde-dendean salle delua. Mararang sanga pia kalangi berrong sang sese batara. Ini semua kerbaunya akan dipotong pada hari tanggal 10 April. Sidi-sidi dinagiriki, anna pendalelena, naissan to toyang tondoko, napelele to mambela. Pura barana nasongkaramba apa sirosongan. Pentallun kapalinan banua nene'na. Turun dua tumalikan kasobokan tarampaka todolo kapuanganna. Manggirika kupokada, la kutule-tule denni. Narendeng moninna isso modiang bama sapi, pangarisoanna pareta tulinna, kepe tallu wedenna. Susito salebu ikembomo bento gaun tumararaka. Manoka mellao misa, ia turun ma'bangkala-kala, ia pinalao-lao bisola tondok, kede bisola lembangan. Sese tahun, tompo tanete lumembang. Magi rita kupokada, la kutule-tuleranni. bisara. Siambara lamba' sibarrung barana. Angga salembe paderung tenteke paonganan balu suri rapa'. To kuranduk simbolong mani lokkon loe rara. Barran sindo pagantianan mara' itu. Tangi-tangi padang ri Bibi. Sidang-sidang timbang datu. Malimongan padang ri Leato. Padang ri Lampio, umparra uai matakudan. Sungka ia baranana. Bambang ia rambana. Sungka rokko kalambunan. Bambang rokko matampu'. Pangalende kodinna Puang, passembala. Oke, dong bongi na matudu. 10. Matara-tara memang milawamu. Ada. Tonna diambe' panda dipamaro'so. Tongkon pantarisanna Karaengna. Tontorroi tangdo bulawanna tongkonan lau', unnisunni pule-pule rara'na. Kaisungan pakalandoan ilan padang ri Basse Tangngana. Pakapana tiumba lan mai lili'na rinding dao nendu' sapan kua-kua padang ri Leatung. Tompetayanni ke den to ma'dua takin limbua pana padang di mata mabusa, tonna tau sabala tana sento palo-palo, balanda pa'gantiananna, iamo digente ayam jantan dari timur. Tonni ke'de' dio mai dambana sambalin mai, umbala dambana maro salli leko daun rekan, umbalambanan padang di Puji. Ammi sadio-dio namai sambang ai nalambi, milambi pole tolo katonan padang, tolo pintu deata, tondokna dua bonti daenanna tallu totona bamba pola tungkasanganna, midai terro melayo, unnisung ma'lea-lea, tonna masio-sio paduka ma'pu'mi, nanda paduka lite lindomi, mipatarru kamalean, mimpanasa kate'dean, milambi pole bambana te tondok, te sululanna te tongkonan, maria-ria talambi makaronna karatue, sangka ia baranana, tibambang ia lambana sangka rokko kalambunan, tibambang rokko matampu'. Kenna inai tadu karatongan, kenna bate tadu kalalluku mua. Kada tanda pa ia la male tama tabenan pa ia la mendoko, undokoi banuanna, untantanni tene anak nadadian bingsu nakianakan, apa Tingaranna, ussilogo padera, masarruna lila-kila, mende logona lepa-lepa, anna gayang tona basa, tirumbukan di batengena, la mennanging-nanging modikka, kondomo taling puru omi. Lendong ki duka dio te bayaran nampatang sala suka, pasing mi dio te rantean pulunna kamadendanan. Io te bayaran nampa, duka tukkapa, rantean tulu di bere matallo, latanang sipamata, induk te ma'rapu tallang, siparap karroa tangga te ma'kaponan nao, belanna, marasa manggaraga sangkiaderan, umparandan satiangkaran, lau palimba Lau patasi koleran nambua tasak pakalompa lindo karasau buku kumua, karang puanta sola nasang, katende nantang mameri, langan kitiwa ma'mula langan tiran kema ao tante kasuan duka randang, mata luar kakapona. Sanga Belanda te. Mantap. Sanga Belanda. Sini mau bahasa Inggris. Ganjar. Tapi nak bahasa Indonesia. Baik, kan dulu, Pak. Iya, informasi kepada pengemudi mobil DD 8477 RJ, DD 8477 RJ, dan DD 1069 KF, DD 1069 KF. Iya, tapasikitan melong pi lo tongkonan Buntu To Basa belanna den te sono tolo tassu. Butuh apa kalau kita sapi ba'tu sipo oto, DD 8477 RJ, DD 1069 KF, tapasikitan pi lo tongkonan Buntu To Basa. Iya, den temo rara buku tala tassu, jadi tabe ta male pasal tapasikitan. Iya. Apa kuala isa kuparo kinina aku to, kupakua makala pemanina na pada. Woi, siapakah ini? Wah, jago nah, ganteng ini. Oke, oke. Oke. Informasi. Excuse me, brother, everywhere, all over the country. I am to take a rest for a while. I want to drinking a little bit coffee. Okay, see you.